Horas. Rumah siantusan ma tong. Bagas angka na berkepentingan ma jo. Sebagian belakang, sebagian ma itu. Sini, Bapak, dan Bapak. Ate, tuson ma hamu. Amang boru. Bapak sini, Pak. Amang boru. Ah, tuson ma, tuson ma hamu muse. Ah, Bapak muse. Ini mau dong. Masuk, masuk, masuk. Ini sini ya, si cewek di sini. Ikut mama. Nyuruh, nyuruh. Iya, masih ikut sama. Di sini ya. Ya, ini mamanya. Iya. Jombang na rasa kan. Tadi saya perlu ndang adong respon. Barangkali. Udah. Udah. Ini, Mang. Ini, Mang. Oh. Kita nomor waktu coba minta. Itu? Buah, buah mau duduk naik. Jus tapi itu. Boru naposo nama. Jadi, bah, raja nami. Upasan sampai tu hamu. Mauliate. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, nang di hita saluhutna, songon tutu sahat hita. Pasahat hami dison, di bagas ni hulahula nami Raja i Simamora. Raja nami, na naeng ulaonta ma ulaonta, i ma na marsibabuha i. Alani i naeng ro ma hami manonton hamu raja nami. Gabe amangboru. Mauliate di hita, tarlumobi ma suhut bolon, asa tapasahat ma tutu di sipanganon tu hulahulanta Raja i Simamora. Di hamu hulahula nami Raja i Simamora, dison ro do hami pargaleonmuna. Pasahathon tutu di sipanganon, i ma na naeng marulaon hita laho pataruhon ianakhonta borumu, na naeng gabe parumaen nami na songon i beremu na naeng gabe helamu. Alani i dison pasahat hami do tutu di sipanganon, antong las ma rohamu, songon na didok situatua ma, titi ma sinompa, golang-golang pangarahutna, walaupun songon on pe na boi tarpusok nami, raja nami, laho pasahathon hamu, Debata ma na mamasumasu. Ima tutu. Jadi tu hita, bengke. Bengketa. Boru. Nah, digeser ma, santabi hamu. Geser ma tu pudi boru nami. Jadi, songon i ma tong di hamu amangboru nami. Dison ro do hami tong pasahathon dengke sitio, dengke simudurudur tu hamu raja ni pamoruon nami. I ma tutu di na marsangkap hita, di na laho mamboan ianakhonta manjalo pamasumasuon parsaripeon sian bagas ni joro ni Tuhanta i marhitehite naposona i. Anggiat ma tutu marhitehite ulaon sadari on, na mambuhai na uli, mambuhai na denggan hita na marhulahula marboru. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan ulaonta di bagasan ari on, di bagasan las ni roha dohot hahipason na sian Tuhanta. Molo tung songon on pe, dengke sitiotio, dengke simudurudur na boi pasahat hami. Asa songon dok natuatua ma dohononku, asa sititi ma sinompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon on dengke na tarpatupa hami, tapasahat hami tu amangboru nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Dokumentasikan. Udah, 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 Bang. Sudah. Tong dulu, tapi. Nah, ya. Iya. Ya, kufoto pun, kufoto. Iya, jangan. Jadi, masih pasal di mana, Jo? Ya, dari mana? Jadi, Nah. Dia pendamping, nah. Pendampingnya nggak ada? Atau tiop hamu ma jo, Bung Aneng, asa pasahat. Iya, harus dia yang dulu kok. On do parjolo tu si. Iya. Tu sakuna. Bikin ke kantongnya itu ya. Ke kantong. Sampaikanlah, Bu, pakai. Ya. Ayo. Cium heningnya. Jalo ma bunga. Ya, jalo ma bunga na hulean i. Ya, balik, balik. Balik. Dia yang cium kalau udah dikasih bunga. Iya. Nari. Lema. Siapa pengantin laki-laki? Terimalah. Terimalah kembang hatiku nimmu, ding. Pegang, pegang, belum, pegang dulu. Biar difoto. Dan kita berdoa supaya mekar terus. Lihat sini, lihat sini. Ih, doa. Iya. Satu lagi. Iya, sudah. Baru cium keningnya. Satu, dua, tunggu. Iya. Habis ini akan datang bunga deposito. Peganglah, pegang bunga. Lanjut cerita. Ibu masuk sana. Jadi, batatur semua. Marsipanganon. Jadi, ala marsipanganon ma hita, amangboru. Ala hamu do na patupahon, hamu ma mambahen mangan. Jadi di hita, na marhata tubu, tarlumobi ma abang ate. Ido. Jadi, Iupa-upa. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ido? Oh, tamu do ate. Tisu, tisu. Di hamu pamoruon nami, hamu do. Bagi hamu do. Bagi hamu do. Jarak tadi. Di luar itu, di luar. Soko ketua barat, do ketua. Sini, Mamo. Ayo. Ayo, komandan. Jadi, asa dos ma rohanta, asa martangiang hita saroha. Oh. Coba saya ada rohanta saya, kan? Kami ya. Sebelum seberangkat hita, atau jolo martangiang hita. Ido, ido, ido. Martangiang ma hita. Gok puji-pujian Tuhan dipasahat rohanami, siala denggan ni basam, boi hami marpungu di jabon Tuhan. I ma naeng mangudurhon anak dohot ianakkonmi bagas ni joro ni gareja nami Tuhan. Tuhan, pangidoannami Tuhan, patiur langkanami Tuhan. Asa boi mardalan sude aha na sininta ni rohanami. Tuhan, ulaon sadari on tong do tu Ho pasahatonnami, asa tiur sude ulaon naeng di pamasaonnami. Tuhan, satongkin nai naeng borhat ma hami bagas joromi. Mauliate ma di Ho. Amen. Amen. Kalian duluan. Yang ikut bawa beras, jangan lupa. Jangan lupa kali. Iannya mana? Ian sama kita aja. Jangan, jangan. Basah, taruh. Au sitio do au. Olo. Horas ma di hamu. Bah. Oh. Ala, ala, ala. Ala, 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 ala. Sai ito Rumahorbo do? Iya. Ya. Hamu di Campudan? I do. Boru ate. Iya. Tuh, udah ngeros ya. Selalu bersiaran langsung terus. Orang mana biri mana? Siapa yang bawa? Iya, itu. Trosobo, perumahan Trosobo. Bareng aja, Pak, bareng aja. Ah, ma hita. Hah? Di mobil siapa? Orang Edan. Terserah, ya, buka aja. Masa kami malua. Pengantin sama mobil udah. Pengantin sama mobil. Kita di mobil pengantin sama. Muat di belakang dua lagi. Hah?